Yoni punguan ama jala di acara tapatupa do prosesi asarap jongjong mahita majalo parhalado dohot punguan amata jongjong mahita di bagasan tabe. Budul Mahita. Huria nahina holongan ni tuhata nai masuk mahita tu parminggota dibaheni martang yang nah di bagasan rohatabe. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 24 ayat sada dohot 2. Debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah jala ise do na jadi jongjong di hajonjongan ni habadiaon nai halak partangana lidang dohot na yas roha
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, nasokal jalana bonar, dia lodoho na diginjang maroha, jala dipatibu hodo naserep maroha, alanii hupangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, unang ginjang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk, serep, tobak jala burju rohanami, diadopani halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata sian Yesaya 41 ayat 10. Unang homa biar ay ahu dodonganmu, unang biaton ho ay ahu do debatam, au margogoyhon ho huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho, marhite-hite siamun ni hati goranku. Atong rap mangidogogo mahita, sian Tuhan debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say padgugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Dosata ale Tuhan debata amanami na di banua gijang
Hodona patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami akana mangarasakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami tondimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pelean nama ngolu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Mutsat pe akadolok jalahu mutal akarubean. Alai anggo parasini rohaku nasotupa mutsat sianho. Jala padan ni hadameokku nasotupa humordit. Nina jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Bagaimana hatani debata turpuk ni ari minggon sian Daniel onom ayat sada sahat 15 tajahama marsori-sori. Dungi sahat maharajaon nitu si Darius halak madai uju marumur ibana onom 62 tahun. Dipabakit huhut tolu halak si Tuan Nasida, si Daniel Masada, asa mardabu-dabu aka induki tu Nasida, asa unang rajai marharugian. Jadi mangalului sidir ma aka situa dohot aka induki dopak si Daud dopak si Daniel taringo tu panggonggomina alai dang adong sindir jupang Nasida manang hajahaton nanggosada ai haposan do ibana dang adog jupang salah manang hajahaton nanggosada di ibana. Dungi nina aka bawaima dang tagamon adong dapot hita sidir nanggosada dopak ni si Danielon mulu sujupang hita marhite sian patik ni debatana pandapot ibana.
Dungi dironggom aka induk rap dohot aka situaima rajai, aka didok nasida matu ibana songonon. Sai mangolu maho ale Raja Darius, ro disaleleng-lelengna. Nunga martutuk saluhut aka induk ni harajaoni, aka pangarajai dohot situa, aka panuturi dohot partogi, asa dibayan rajai sadapatik, jala ditutikon ora-ora. Labua naso jadi manang ise di bagasan 30 arion, mangido manang aha, nang tu debata dia natu jolma. Dang holan tuho ale raja nami, ikon tipalhonokku dibana tu parbabiatan. Dibaheni ale Raja nami, ikon pahotonmu ora-orai, jala bahenonmu sada surat, naso tarpauba. Hobbar tu uhum ni halak madai, dohot Persi, naso jadi ubaon. Dungi didok Raja Darius mah sahapon surat patik dohot ora-orai. Ia si Daniel, dung di bege naung tar surat-surat si songoni, nakok ma ibana tu bagasan jabuna, alai adong do jandela akana talak, tukan Jerusalem di bagasan bilutna parginjang. Jadi tolu hali dina sadari ibana mangalopit ulu nitotna, lao martangiang dohot mandok mauliate tu debatana, sandok songon na somal binahenna nasai laon. Jadi dironggom akka bawaima bagasi, tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsomba di jolo ni debatana. Dungi Roma nasida jumonok, jala makatai di jolo ni rajai, taringot tu surat ora-orai, akani nama, ale raja nami, danu ngapola tar surat sada surat ora-ora, dibaen ho paboaon manang ise na martangiang di bagasan na 30 arion, tu manang ise debata manang jolma di dukon ni tuho ale raja nami, ikon dabuhonokon ibana tu godung parbabiatan, jala nina rajai mamangalusi, hot do hatai, hobbar tu uhum ni halak madai dohot Parsi, naso jadi ubaon. Dungi nina nasida mamangalusi rajai, ia si Daniel sahalak sian halak Yahudi akan nartabuangi, dang parduli ibana nang mida hoali raja nami, nang mida surat ora-ora natiktik konomi, sai tolu-tolu hali dinasadari ibana martangiang. Jadi dung di bege rajai hatai marsaksi tutu marohana, mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel, naing paluahon na ibana, pola rodi hasusundut ni mata ni ari ibana mamikiri aka, naing paluahon ibana nian, ido sahatna, martua do akan natu mangihon hata ni debata, jalan no peopsa. Amin. Langit sajohon ma goarni mata nabi ni debata parsiga tungata meleng do palho pinggoli Yesusmu mangoloi sakapu. Tahati dakon maha porseotai, songon nahitan dakon ni dongata nasaha porseaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suhatu dosan,
na tumopang langit do tanoon. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siyan tondi parbadia, andorang sa saubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu sogot daging halak naumate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege mau tikting di masaw. Salam. Horas mari hita sudi. Selamat datang madi hitana tongon rotu ruas ni tubagas ni garejata nang diamangi nang mengikuti ibadah virtual melalui YouTube. Tetap kita mempergunakan dan mengikuti protokol dohot topik parsi dohoton ni halak perluan ni pesta gotilo Pemanakan 2020 adalah mereka akan menamakannya Immanuel. Matius 1 ayat 23. Jangan Immanuel. Opaton pesta gotilon 2020. Ganup taon do saya tapatupa pesta gotilon. Gotilon ima mandok moleat itu debata di siala ragam ni pasu-pasu naong tajalo sian debata. Nakpe di bagasan taonon berbeda sian tahun asalpu alani situasi pandemik COVID-19 na masa di bangsota. Alaidang nagabi sumurut ringgas ni rohat talau patuduhon puji-pujian dot olup-olup hamulateon. Maka mulatehon pasu-pasu ni debata marhite akaulaut ta siganupare pasu-pasu nata jalo siat debata tapasahat marhite pilihan tu debata. Tema pesta gotilon haleluya pujiokku ma Jehovah sian nasa rohakku diluhutan ni aka partigor doho dihuriai. Pesalmen 111 ayat sada. Subtema marparangen adenggan songon bangso ni debata. Rap mahita manupahi pesta gotilon jala taida ma rumang ni kegiatan dohot partikian na diharotas acara na adong dihita. Celengan keluarga pinatobotohon turuas ni HKBP Mampang Perapatan laho papunguhon celengan keluarga bui mata pasahat marhite sintua sektor
paling lambat sadarion Minggu tanggal 2 November 2020. Mulai tema di hadadiota. Bazar online sadarion Minggu tanggal 2 November 2020. Bazar ni hasuhuton ni panitia pesta gotilon. Parheheon ama sadarion Minggu tanggal 2 November 2020. Ima pesta parheheon ama HKBP Mampang Prapatan. Acara parheheon ama dipatupa di parmingguon pukul 0:30 manang marbahasa Batak. Dung sidung titingon madokata do panitia pesta parheheon ama di tonga-tongata dilanjutkan dengan menampilkan kor secara virtual. Rumang ni kegiatan parheheon ama ima patupahon gotong royong di lingkungan gereja, membagikan sembako kepada 2 orang keluarga di masing-masing sektor. Paonopon pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021 Mamuka sadarion Minggu tanggal 2 November 2020 nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021. Turuas naeng mendaftarhon yanak kota nagabe peserta Parguru Malua asa mengisi formulir jala di pasahat ma tu pimpinan jemaat manang sekretariat. Papituhon patanak kota hatani debata di hari Sabtu tanggal 14 November 2020 pukul 10 WIB marhite virtual Zoom naeng patupaudo patanakon hatani debata dengan meeting ID 830 sada opak sada 3857 nisosohom matusude Deborah asa ria madohoti PHD Deborah Napawaluhon puncak pesta gotilon 2020 di hari Minggu tanggal 15 November 2020 ima perayaan puncak pesta gotilon tahun 2020 tapatupado sahali parmingguon masuk pukul 30 WIB marbahasa Batak marpeliat tujolo dohita di amplop naung disediahon panitia laos diuduti ma pasahat silua sian utusan ganup sektor pasiahon penutupan pertandingan sektor di hari Selasa tanggal 17 November 2020 masuk pukul 10.30 WIB marhite virtual Zoom atau paudo penutupan pertandingan sektor nisosohon matuhita asa madohoti pertandingan ini jala di parade do acara di si melalui virtual Zoom. Pasapuluhon pendaftaran calon sintua hobar hasil sermon ni parhalado HKBP Mampang na dipatupa di hari Jumat tanggal 6 November 2020 Pukautama pendaftaran tu calon situa nasian ruas ni HKBP Mampang Prapatan asa mendaftar nasida melalui sintua sektor maupun kesekretariatan. Pasapul sadahon ruas nomor sahid tabuah madi bagasan tanyakta ruas nomor sahid inang nyonya tobing buru hutasoid sian sektor sada tongon dirawat noeng di rumah sakit pusat Pertamina napaduahon Valeria Citra Amora boru silalahi sektor tolu pemulihan di Jabu hatani debata pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 pasapuluduahon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun di ruas ni huriatan nama ulang tahun di bagasan saminggo di dohatani debata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di hapirang na do hamoraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 10 parhepengon terlampir songonima titing di mingguta akka pilihan hamulateon dohot na asing na sujinaha di titingon taida ma di haratas acara na adong dihita tuhat tama nama masuk-masuk. Bagaimana ketua imam
Horas, Salam Mamanginang, baik yang ada datang ke gereja ini maupun yang virtual. Salam sehat bagi kita semua. Kami mewakili dari seksi AMA dalam rangka Parheon AMA. Mungkin sedikit memberikan gambaran bahwa seksi AMA mempunyai 3 bidang. Bidangnya kerohanian, yaitu dalam rutinitas sekarang adalah PA. Rata-rata kehadiran itu 10 sampai 12 orang. Kemudian bidang KUR kita latihan tiap hari Kamis. PA dilakukan 1 bulan sekali. Kemudian ada KUR, bidang KUR kita melakukan latihan hari Kamis. Kemudian tingkat kepesertaannya rata-rata 10 sampai 15 orang. Kalau dilihat dari KK kita sekitar 200-an. Kita berharap tingkat kepesertaan itu bisa di 10%, artinya 20 lah ya, 20 yang di setiap kegiatan. Mungkin itu tantangan dari seksi kita, bagaimana caranya itu bisa terpenuhi, ya mungkin itu cara-cara kita pendekatannya. Untuk itu kami mohon dukungan, partisipasi, doanya dari Amana Poso sampai Amana Senior, karena dari AMA untuk AMA. Di samping itu kami juga kepada pemohon dukungan kepada keluarga, mungkin Inang di sini juga bisa berpartisipasi dalam kegiatan AMA, misalnya ya memberikan dukungan ataupun memberikan bahwa ikut latihan, karena saya lihat banyak talent juga di AKBP Mampang ini. Tidak semuanya KUR ya, tidak semuanya KUR, tapi ada. Kemudian bisa jadi PA. Mungkin ada satu lagi yang tertinggal, kita punya bidang jasmani dan olahraga. Ini memang kegiatannya belum, tapi target kedepannya kita paling tidak ada donor darah. Kalau memang olahraga belum bisa diaktivitasin, mungkin ya donor darah, seperti itulah, lebih ke jasmani. Mungkin itu yang beberapa yang dari kami seksi AMA. Terkait dengan Parheon AMA, pranya kita tidak banyak kegiatannya, gotong royong kecil, kemudian sebenarnya kunjungan kasih ke sektor, sebenarnya tujuannya itu tunjukkan kasih, intinya pendekatan seksi AMA kepada huria. Jadi kalau sembakonya hanya kalau orang Batak bilang buah tangannya saja, artinya kalau aduk, kalau kita kalau datang tapi enggak ini, tapi lebih ngelihatnya bahwa kita coba approach ke sektor. Terima kasih juga kepada Parhalado, karena ini juga koordinasi dengan Uluan, sintua-sintua sektor serta ketua dewan. Ya, walaupun dikit acara ini program bisa kita laksanakan. Sekali lagi kami mohon kepada kita semua untuk mendukung, berpartisipasi dan mendoakan kegiatan-kegiatan seksi AMA di berikutnya. Selamat Parheon AMA bagi kita. Horas, Tuhan Yesus memberkati. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Dorong so hujaha hatani debata di minggu tasadarion mauliate pinasahatu ama HKB Mampang Perapatan mangalehon sembako paduahon kor virtual patuluhon paringkaton tempat duduk depan
dohot godang dope ra peran aktifnya kaama di huriat tahun jala binereng tarlumobi di panitia pembangunan di gedung sekolah minggu dohot bagas ni panitia fungsional dohot koster terlibat doh kaama binereng nama bahen lokasi gereja tahun semakin indah. Jadi salah satu gereja luksahat kami itu Mampangon gabe adong roha mamerengah ke gereja di sekitaron di ngalawau tu Tebet bahu jago do mampak kape neraku alana di jolonai rumah sakit Tebet yang adi siau marborongin bah ai songno do be Tebet sopik nai neraku wedi do parkir ade ai lian rumah sakit Tebet do parkir isi udah lani muse menteng ai sai do di beri tahun HKBP on menteng jalan jambu ina ubereng muse bah ubelga do be mampang neraku ukurannya 2.800 meter ukuran Jakarta sudah sangat luas mulai dinilai lokasi gerejawan 3 miliar tahun puluhan miliar ya apa yang berjunai hamil kamu tu HKIP mujate itu do mau lihat ya teh hebat do nomor HKBP on aset HKBP yang luar biasa. Coba misalnya menjalani HKBP sampai Jakarta Utara, sopi-sopi do. Jakarta Pusat, ale mungkin Jakarta Timur, mungkin agak luas saja, Rawalumbu mungkin luas. Alani gurang dope si Patureon tu aka amah, nah sangat potensial lo bereng di kayak Mampangon. Alani mau lihatnya mah perjolo pinasahat bangkit mah ama di huriat tahun na mabuan nama baik. Alani salinai pasat kami mewakili pendeta dan perhalado segenap perhalado mengucapkan terima kasih kepada ama Mampang. Atani debata di minggu tersadarion topik tanggung jawab orang Kristen dalam politik iman tersurat di 1 Timotius 2 ayat 1 sahatro di ayat 7 songnom madi di sini. Tangiang humokop saluhut jolma ope odo si paingotu nang ma ulah honoton parjolo si tutu pangidoan pertanyangon perpangodianon dohot hamalateon humokop salut halak humokop akar raja dohot salut parhuaso asa marsonang-sonang jala sohari boriwa kita marpangalaho di bekas dok hadalaton dohot hormaton nading kedoi jala halomon ni rohani dibata si pelohita emolo dipangido rohana do naing saluhut jolma melua jala sahat manadda hasitwani asada do debata jala sada do nang pangulu ni debata do jolma ima jolma Kristus Yesusi do dirina bayan tobu sumakop saluhut ima si tidak konotor ditiki hadengganana tusido ahu dipabangkit gabe perjamita jala apostel gabe pangajari di halak sipelebeku di bagasan hapersiang do tasitongan utudo hataki dan marga busau onima sahatna dihita kadongan sahapersiang dia cari terpokok do hita parjolo itu tuh katanya yang paling pertama yang paling penting di dalam hidup kita ahado tutu no perlu di ngolu tahun itu suku-suku nate ulu mangulu hita di pertibion ahado no perlu na paling penting itu si Paulus yang paling penting yang paling pertama adalah berdoa pertanyaan
Jalai do dibuktikan si Daniel di Daniel onomi artangi yang ibana tu dewata tuluheli sadari alai tangyangi dang holat tangyang na biasa-biasa manang holat rutinitas kosong tanpa makna alai betul-betul dari hati yang terdalam. Dia jari terbukodo hita manang yakon akan terjun di dunia politik. Adong goros tatahe imam pangon anggota DPR. Adong do binigiti. DPRD adong ate. DPR pusat per partai politik. Manang nana yang masuk tu partai, adong do manang na calon legislatif, manang judikatif, manang bupati wali kota, terbuka dati. Gereja HKIP tidak pernah menolak politik. Alai di pengalaman sejarah, na masuk ke politik, tak tahan ibana di lingkaran kekuasaan ini. Nagulangan ini godaan hepeng. Konsep politik sebenarnya di Yunani itu adalah untuk mensejahterakan, asa sonang, asa diurubi, difasilitasi. Alaima 20 raja Israel Utara rata-rata diktator, bengis, kejam, mengumpulkan kekayaan sendiri, memaksa pajak yang tinggi. Di Israel ida. Di Israel Selatan dari 20 raja hanya 4 yang memikirkan jemaahnya, rakyatnya. Bagaimana ngerina? Alani kon sitanya kononin nak kapanggonggomi harus didoakan. Apalagi mahal Kristen sihuto Yesus, tokoh utama adalah Yesus yang setiap hari berdoa. Isi dungoy na Yesus nunga martangi yang tu amanah debata mangido pangrupion, memohon supaya dia diberikan kuasa, diberkati. Tiki pamelupon namar saya pebana totong debana martangiang. Bahkan sampai di kayu salib dia 7 kali berdoa. Penyerahan diri. Dia mengajari murid-muridnya berdoa. Bahkan di tengah keramaian naso sude martangi yang cena saroha. Idok jis do lama ho tu kamar kucima. Karena di luar sana belum tentu orang berdoa. Tang lapatanna babodo orang di kamar ate martangi yang tak boleh kuci molo adong kelompok 2. Alai molo di kerumunan ni jol mana umum do, dia bui husuk iba berdoa. Masuklah ke kamarmu, kuncilah ini. Karena tidak semua orang suka berdoa. Bahkan mungkin orang akan mengejek orang yang berdoa karena dia tidak suka, menang anti Kristus. Yakinkanlah doamu pasti tidak ditolak Allah. Jadi malam martangnya kita yakin kita bahwa doa kita diterima, karena ada yang tidak diterima. Pasti doa saya ini kebutuhan saya dan saya mampu berhak ke situ, makanya saya minta. Alai meloso hak tadoi dan kebutuhan ta melebihi kebutuhan kita, Tuhan tidak akan menjawab. Oleh karena itu pastikan doamu itu terjawab. Yakobus mesada hendaklah meminta dengan iman, jangan berubah, jangan bimbang, songon galubang laut. Sebentar minta ini, besok sudah minta ini. Kemudian 3 hari lagi sudah minta, berubah-ubah, jangan. Alai sadama pangiduata. Apapun yang kita minta dari hati kita, iman kita, dan kita yakin itu terjawab, lakukan. Alai unak tajalo naso mungkin.
dan jangan berubah-ubah permintaan itu. Apa saja yang kamu minta, berdoalah dan percayalah bahwa kamu akan menerimanya. Markus 11 ayat 24. Iko porsia dohita ahana tazaloi, itu berhasil supaya doa itu tidak mubazir. Jakobus sobat itu kamu berdoa tapi kamu salah berdoa. Karena apa yang kamu minta hanya memuaskan hawa nafsumu, bukan kebutuhanmu, hanya keinginanmu. Bahkan mungkin ada doa untuk menyakiti orang lain, itu tidak dijawab. Alai songo si Elia di Gunung Karmel berdoa, tidak dengarkanlah doa saya Tuhan, supaya orang-orang ini percaya bahwa Engkaulah Allah. Tong doi kotangnya konota kahalak asa porsea mengarahkan kepada Tuhan. Jadi nasihat doi yang paling penting, yang paling utama inna si Paulus tu Timotius dalam hidup orang Kristen adalah berdoa, bukan yang lain. Nah perjulun yang paling penting, yang paling utama, tujuan manang ngulu ni jolma, makanya Dr. Martin Luther nafas Kristen berdoa berarti setiap detik kalau itu orang labora orare berdoa, bekerja sambil berdoa, tang yang mido ulamu, berarti tang yang TP harus yang positif, bahwa itu bagian dari doa. Jadi tak pola ikon melipat tangan, bisa aja kita sambil bekerja sambil berdoa, tetapi pekerjaan kita adalah yang disenangi Tuhan. Bertekunlah dalam doa. Ini si Paulus tuala Roma. Bertekun itu terus menerus, disiplin, bukan sekarang berdoa besok tidak. Alai totong Isada Tesalonika, tetaplah berdoa. Pagi-pagi benar Yesus berdoa. Setelah bangun, Markus ayat 25, dia berdoa kepada Allah supaya pekerjaannya berjalan dengan baik. Dan setelah hari sudah gelap, Yesus berdoa, Matius 14 ayat 3. Sebelum memberi makan 5.000 orang yang berdoa, sebelum Lazarus dibangkitkan ia berdoa. Terus dia berdoa sampai mati di kayu salib. Dia 7 kali berdoa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Alani doa itu adalah penyerahan diri. Dan Yesus mengajar kita saat ini asa martanya kita, dan doa kita pasti akan terjawab. Marpertemuan tu tema ni minggu tanggung jawab orang Kristen dalam politik ala godang ni nahudul dihudulan penguasa manang dohok legislatif na menyimpang ke kiri dan ke kanan, maka kita wajib mendoakan mereka. Asa unang terjadi songon masa ni si Hitler, pidato ni si Hitler di Jerman, pendeta jangan mengurusi politik, biarlah saya mengurusi negara ini. Pendeta uruslah gereja dan agama. Besi metong akka peditaon dok kasituon dok ruason nangedok si Hitler, jangan mencampuri urusan negara, urusan kami, urusan kalian gereja. Apa bantai mana mah alak Yahudi jutaan orang. Ya, gereja tidak berbicara. Nang dohonon itu pokon unang sangat terjadi terulang kembali akan hal-hal na mencederai bahkan membunuh jutaan orang karena gereja disuruh tutup mulut dan tidak bisa mencampuri urusan politik. Alai dokosi Paulus dangai kon hudul ibana di anggota dewan alai buido olam martangyang. Martangyang kita dihargai do jalan margo situ do tangyang tai dasyat mulusia nasa roha pikiran manang yakon. Utang yakon do akka ulueta manang bahabi. Jadi ngorok raja-raja di Israel saja hanya 4 orang yang bagus. Alai mulu jahat do sudah bingis kejam, ya yang rugi jemaat. Tatang yakom maka padidata. Tatang yakom maka situata. Tatang yakom maka yang masih tanyang mak aka pimpinan gereja. Alana mulu menyimpang, pernah menyimpang juga
Paus idona diprotes Martin Luther bahwa Paus ini mengeluarkan surat-surat penghapusan dosa, itu sudah menyimpang. Harus masuk menegor apapun resikonya 30 tahun. Martin Luther berjuang dikejar-kejar. Asal mama kazong-zokon habonaron, ima asal usul ni gereja Protestan, pro kebenaran, Protestum. Doa itu adalah ibadah yang sungguh-sungguh dan ikhlas, bukan hanya rutinitas nagudang nama sanwaeng, hanya menyusun kata-kata yang indah, tetapi berdoalah indah si Jeremia untuk kota ini, sebab kesejahteraan kota ini adalah kesejahteraan kita. Kalau sonang babang sonang mahita, apalagi noeng kalau minoritas kita teh nang lo amang bekotanya konota do presiden isi do 2024 ba mulo menyimpang do tu kiri tu kanan ba gereja bisa ditutup. Bui gabi hari Jumat masuk dina, lang bui hari Minggu. Hari Minggu harus hari kerja, baru nota teh. Kami di Kampar, nah waktu serambi Mekah di Aceh do di Kampar. Hari Minggu itu masuk sekolah. Hari Jumat do libur umum. Dan noda dan akon pikir semua pakai jilbab di sekolah. Setiap Jumat harus masuk masjid. Ya gimana Pak? Masuk masjid, masuk. Hafal kitab Yasin silakan hafal. Jadi maloro dan akon di Kampar hafal mulai hita kateisme sudi. Supaya bisa juara di sekolah harus nilai agamanya tinggi. Ale nilai ajaran agama Islam. Mana Pak bisa menghafal kitab Yasin? Hafal saja. Baru didoa ka ibang kinang mak baholan anak ngipad dita odo pe na boy juara sada. Ahado resekna ba kitab Yasin. Dilokon wajib pakai jilbab, ya pakai aja, beli aja sutra. Asal bareng guru nih. Mahal banget jilbabmu. Inang. Apa pekerjaan Bapak? Pendeta. Itu. Saya langsung ke pasar, mana yang paling mahal? Sutra Pak, saya beli jilbab sutra. Ay naraku Timur Tengah apa Israel berjilbab doa kalah gitu. Enggak apa-apa sih. Alani kotanya konota, pemimpin-pemimpin, para raja-raja, pejabat-pejabat, wali kota, bupati, DPR, DPRD. Nah, so diboto sebenarnya tujuan yang mau dicapai di situ. Sudah naik calon DPR wali kota alai oleh naik melalui wasoro ka, epeng fasilitas, orang menyejahterakan nih, makanya baru mengelului asabui DPRD na, bang ai boto ham malu hamui, suara pebodo dituhor. Maul memang dunia politik nanti, Trump penengah mengamuk. Kalau nggak orang di atas angin si Joe Biden, ama ngamuk Trump. Bagaimana politik? Kita juga harus mendoakan itu. Kalau di Israel saja puluhan raja-raja itu tidak ada yang benar. Kita harus berdoa. Di zaman si Paulus, di Dr. Timotius rajin berdoa, doakan para pemimpin kita ala marak ditiki naik sudah naik legislatif. Di zaman si Timotius sudah belajar filsafat, sudah belajar politik karena mereka sangat tampan dengan pakaian-pakaian kemegahannya. Nuang di Perancis sudah merjas warna biru, iba metong aka birokraton. Di Dakulan nuang di Yunani sudah pakai kain sutra, kain lenan, satin. Semua dewan-dewan itu berpakaian mewah sehingga orang jemaat di zaman Timotius sudah di Efesus berlomba-lomba menjadi anggota dewan. Alani dok si Paulus batang Yakub be karostai. Hayang arong be partodio be wereng be ilulu laki ngahola jabatan. Odo turpukon. Tang Yakub damang. Di usia yang sangat muda Timotius 20 tahunan buah-buah mana mangalok kaping wasau. Musai mana lemah, sering sakit. Dia sangat muda. Tetapi harus mendoakan jemaat Efesus yang sangat rumit profesinya. Benar berjubur-jubur mampangona teh. Anggo pala ternek calon anggota 10 halap bisa nongamir dong ibadah.
amak padita tangyakon nang DPRD, amak padita tangyakon nang wali kota, nang bupati, nang menteri na mga pusing iba ka. Ola partor dia do amang tangyakon hamil sa sehat inang gue murado pe. Sangat mudah. Tetapi di gereja Efesus zaman si Timotius semua ingin jadi pejabat. Semua bicara filsafat. Semua bicara tentang kekuasaan, jabatan. Didokos si Paulus, jangan engkau mengeluh walaupun engkau lemah dan muda sebagai pimpinan gereja di Efesus. Jangan pesimis pada dunia ini walaupun dunia politik. Berdoalah senantiasa. Napa didok si Paulus? Memang politik itu identik kotor, jahat, koruptor, kebohongan, pencitraan, hoax. Ngalilingi di Efesus. Didok si Paulus, pabereng-bereng maka ruas niuriat tei. Koruptor, kotor, sikut sana, sikut sini, tetap doakan mereka supaya kembali kepada jalan yang benar. Jangan dikalahkan oleh dunia ini. Contohlah Daniel ini, di Daniel onomon ayat 1:5. Jadi si Daniel kan do terbuang tu Babel zaman Nebukadnezar, tetapi dia sangat IQ-nya sangat tinggi, jenius do si Daniel. Jenius berjum saya beribadah. Jadi kecerdasan intelektual, kecerdasan spiritual, kecerdasan sudena bersosial sangat tinggi. Roma, Raja Kores, Raja Darius menjajah Babel, Irak Noaing. Dibereng masih Danielon, wah saya pakai kamu menjadi menteri koordinator untuk membawa 40 menteri. Alani cemburu maka menteri-menteri nasingon. Raja nami si Danieli kan erak parhu tahu nih, alak rodi, ya, budak lagi, ngapain dipakai jadi Menko agama mana pe agama taksaru pada oti teh, nah belum terganggu merasa kurus, malo di mana, burjuang musa yang mertangiang, baik mas surat, ina mulsulu mano batu ho dalam 30 hari ikon di pamasuk matu luang singa perbebiatan ini. Terpengaruh merasa koresoni bama dijebak memang soal penjebakan si Paulus juga dijebak itu penjara karena dalih agama dari anti Kristen menjadi pengikut Yesus di penjara 2 tahun soal si Ahok sarupa di amasan najului. Kenapa 2 tahun? Karena itu sudah terjadi zaman Paulus. Peraturan ini yang tidak sejalan dengan agama kita harus divonis 2 tahun, apalagi menghina agama. Di zaman si Daniel dimasukkan ke gua singa, tetapi dia tetap berdoa. Ayo dang pailau ni Tuhan yau. Tuhan tidak akan mempermalukan aku. Malaikat datang membungkam mulut singa itu. Alai si Darius singa ro borngin. Ai naolong roh anak sutung ni iko baby tiro. Ai dia ho Daniel mangulu behona mangulu bapa. Adang garoma baby ho, adang go suruh-suruhan, mau lihat mak Tuhan miro na toho itu diakui Raja Kores. Tuhanmu itu cukup luar biasa tertulis. Tuhanmu itu adalah Tuhan yang benar. Makanya si Raja Kores do paulakon Israel dari Babel, Raja Persia. Allah memang idokon, saya mengakui bahwa Tuhanmu itu adalah Tuhan yang sebenarnya. Sejak saat ini saya percaya kepada Tuhanmu, Ninda Raja Kores. Keikhlasan, kebaikan, kejujuran Daniel mengalahkan dunia politik. Ale mampu dosonari akala Kristeni sama si Daniel. Jangan-jangan hola kudul, hola nilihat putih. Ada wardete. Hepengi putih. Ini Pak, enak bagi-bagi nak. Bet ingo imara na jamitani perdita bejar naur barang jalon na alai sahalib ni calo mai na pengaruh do calo mai alani hepengon memang korra politik agak sulit diterjemahkan dan jelaskan. Alani kembali mah dihita kadang sah persyaon tugas tawa ortangyang berdoa sama Yesus Kristus atau tong wartangyang manang di dia beita
Menangah HP karejota ay ngulun satokit do taba burjo-burjo mak terbuat tidak sudia kena di portibion boleh boy sehat-sehat boy aman dengan dana sekolah sudah cukup lah, tidak ada surati makan minum sudah cukup lah, kesehatan cukup, tidak usah berlebih-lebih, tidak usah yang sana dan yang itu, tetapi melubui mangan bui no mudum may gudang pe hepeng gusubui mudum mati ada perbedaan ni nama ngeliat dok nama jalo idok nama jalo bisa makan kenyang tetapi memberi bisa tidur nyenyak. Jadi seorang rina rohani jalo mamulu mangalean alena diliani ya butong ibana. Jadi orang yang lapar berhak menerima supaya dia kenyang, orang yang memberi berhak tidur nyenyak. Ya mulu nek sona kita mudum melanga agurang nasubui mudum mati. Saya pausor-husor tua pirang, tongdang boy tutup mataon. Pausor tu siam tongdang nok mata, yang kak jopak sabariba. Yang kak dua na tuding dingi tongdang boy mudum, manukap si pata. Roa matai, ana waho so boy ho mudum inna. Na geor mahona, mai midi kotu kiri, mai midi kotu kanan, satoki kotu kamar mandi. An so boy ho mudum pusing ngawin. Apa yang tabunin na mulu boy mudum nok. Paling bareng-bareng amatai mulu maruk korinati ti mang sonang na yonin. Sonin nang amatai mulu boy nok mudum ipa bareng-bareng inatai. Ale mulu suboy ro mudum atong pusing inatai. Dang boy mudum amatau na ado pikir yo. Ya makan bisa tidur cukup lah. Oma dihita ka ama nami do nami firman Tuhan oleh gugu dihita. Amin. Bertanya kita. Melihat oleh Tuhan di hatam nabedia menungguli rohanami asagabe jol masih pertanya kami menanyakan nahumalek kami kadongan nami ka pimpinan nami ka pamarintah nami presiden do sudi satu toru saboy mardami sono kam terlumbi namar gerejaon buru masak kana soha masak mau lorong pimpinan sudenggan alai melihat di pimpinan ini negara nami naboy kebebasan beragama beribadah luksoni nang ham saluna ama ina sudah kategori satu dan sekolah minggu sadenggan sonang boy beribadah memuji Tuhan bertangi yang sehat oleh Tuhan tanya kalau nami do ina nami nyonya tobing buru tasuit sektor sada dirawat di Pertamina rumah sakit menangah HP kasahit semalu marita kaubat tenaga medis perawat dokter terlumbu bima todim berbadia tangamun badia majama pamelupon tanggal masahit sepamatang nama daburang binoto alai martabat bahagugun hai pason berlipat gadda bui pulih soni paleria citra amora borsilelai sektor tolu na pemulia di Jabu siapa malum sehat menengah HP saya naik mengasahkan koriji saya mertangi yang malum jok soni nang karwas ni huriam narotu gerejaon diberi kami sehat nasida alai budo arong ke persoalan pergumulan hidup kasahid di pamatang pikiran pertodion sudi ala manusia biasa nagaliru hami ke pergumulan karena mereanakon hubungan suami istri ibu kasar Yesus boy merdami sonang terlalu biak kena beribadah di Jabu nasoboy ro namelungun ro tu gerejaon kena metua lansia marhite mingguan ma sahak ma pasu-pasu barita nauli jamita tu akan beribadah di Jabu gudang akan bergumul kana mersahid tinggal di Jabu oleh marhite minggu sadarion sukacita damai sejahtera nasib di Batama marulupuluk nasida masunang-sonang di bekasan asini rohan sakui
Pematang yang nami, pasatami, di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari deh tahu pemupilian padua ho. Kehidupan Kristus terus ditanam batahi isena sumea honhosa isema kokongani kita sudah naik marade namileleda aposana Amdo di Portibion. Buhay maruhan amin mati. Mutadahami godang ni silahami. Assalam gergir hami madok maliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunu sasaut malamon irham di banotongon son na di banuagicha leon matuhami selaron hangulun siapari se samadu sanami so panisanami di dosa ni don namar dosa tuhan menuh kami togiu tu panguncunan balua mahami siapa ngago ai ho dona puna
pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho. Disodakkan Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Didopakkan Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaron ma damehna tu todim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu. Tuto